Qalay bılay? Qalay bılay, bılay, qalay? 12niń jolı A380, xalıqaralıq áhmiyetke iye jol. Mine, mine siziń úyińiz. Qáleń jasań, qáleń balalar baqshası, klinika, miymanxana, hámme zatqa qatıp ketetuǵın remontta turǵan taza imarat. Bul jer dúkan salamız, bir nárse quramız dep rejelestirgen eken. Bul tárepinde 11 bólmeli úy sizdi kútpekte. Barlıq qolaylıqlarǵa iye úy, ájayıp úy, minekey. Aldındaǵı aymaǵı usınday. Bul tárepinde qálegen úlkenliktegi bir mashın sıyatuǵın mashın turıw ornı, tóbesiniń aǵashlarınıń qaytıp qalıń aǵashtan bastırılǵanın kórseńizler boladı. Úyge kirip kelemiz, mine, ázizler. Minekey. Minekey, siziń úyińiz, siziń imaratıńız, siziń biznesińiz. Kórsetemiz birim-birim. Hámme jeri remontlanıp turıptı. Kelesiz, jasay beresiz. Altı bólmesi bar. Tanıstıramız. Birinshi bólmesi oboylanǵan. Minekey, eki gerbishten órilgen eken, onı da maǵlıwmat ushın aytamız. Ekinshi bólmesi úy miymanxanasına qatıp ketetuǵın jer. Hár kúni Rossiya, basqa-basqa da mámleketlerden adamlar ótedi bul jerden. Balalar baqshası qılsańız da ájayıp variantlardıń biri. Minekey, gezektegi jataqxana hám de gezektegi jataqxana. Eki miymanxana, tórt jataqxana. Eki miymanxana, tórt jataqxana. Jawamız, doslar. Bul bólimnen xoshlasamız, bul tárepke ótemiz. Gezektegi miymanxana. Minekey, ájayıp. Gáp sóz bolıwı múmkin emes, Leonardo dep aytıladı bul zat. Minekey. Al bul úydiń asxanası. Hám de asxana ishinen úydiń ulıwmalıq tazalıq vonı, minekey. Eki konturlı kotel menen qızdırıladı eken. Jańa degende usınday bir bólimi menen tanıstırıp boldıq. Minekey, tóbeden kórinisi altı, jetisi ketti me? Jeti bólimi ketti. Marhamat. Segizinshi bólimi, doslar. Bul segizinshi bólimi. Minekey, toǵızınshı ata-analar jataqxanası qılsa bolatuǵın bólim. Óziniń usınday júdá keń, ájayıp tazalıq vonı menen birge. Toǵızınshı bólim ketken bolsa, bul 10-bólim, minekey, doslar. 10-bólim. 10-bólimde házir sıyqır baslanadı. Oppa, oppa, oppa. Úydiń eń sońǵı 11-bólimi, minekey. Laykler, kommentariyalar. Sol men bólmeler sanınıń kópligine baylanıslı hám jasap, hám bir bóliminde biznes qılsa boladı degen túsinikke kelsek boladı. Kreditke alıp, bul tárepte ózlerińiz jasap, bir nárse qılǵanıńızda da. Bul tárepin bizneske jóneltiretin bolsaq, ánekey, ájayıp variant. Bul jerdiń óziniń adamı boladı. Shıǵamız. Minekey, astında poezddıń relsları menen islengen tawıq qora, qoy qora, ot-jem jıynaw ornı hám de sırtqı hájetxana. Sırtqı shóp anaw-mınaw alıp kelseńiz, bul tárepten kirseńiz de boladı. Oshaq, tandır, hámme-hámme zat bar. Bunnan artıǵı, bunnan kemisi bolmaydı, doslar. Óz bahası, óz imkaniyatlarına jarasa úy. 1 milliard 333 million. Qaytamız, kelisemiz. Keliń, kóriń, sorań. Baylanısamız, ilajı bar deydi. Ar jaqtan aylanıp ketse boladı, minekey. Mına jerde orın bar. 7 sotık maydanda jaylasqan úy. Úydiń aldı quyılǵan. Biznes hám taǵı bir nárselerdi tikeytip alsa boladı. Astı tayın turıptı. Garajdı jaqsılap kórseteyin. Taqıyatas gúzarı 26 ekeni. Hop, boldı. Úydi satıp alıw ushın 97 kodı menen 506 72 72 nomerine baylanıssańızlar boladı. Isbilermen adamlarǵa, shaqqan-shaqqan, júgirip-júgirip pikirleytinlerge jiberip qoyamız. Keyingi videolarda kóriskenshe saw, salamat bolıńızlar.